болсын. Бақыт болыңыздар. Мына бүгінгі күні Құдамыздың көтермелеп осы тойға жүрдем. Құдағай болғысын әкеті жатырмын. Құдамыз кейін Ақтөбеде үлкен той жасады. Ресторанда кеше барған құдалар көрді. Сол тойдың куәсі болдым. Осы бірнеше балдарын той тойлап ұзатып, үйлендіріп, сол тойлардың куәсі болып келе жатырмын осы Құдаменен. Енді осы бүгінгі күні өлдерін ұзатып, сіздерге әкеліп жатыр. Қадамы құтты болсын, сіздерге құтты елім болсын деп байғақтады. Екеуі жақсы еңбекте алда болып деп, осы қатарларының алды болсын. Құда жер жат болып осы екі жолы арасын алтын көпір қылып деп, құдалықтарымыз мыңжылдық болсын қайғақтады. Қатарымыз көбейіп жатыр деп жатырмыз құдалар. Тек осы туыстай болар, құда осы туыстай болып кетеді дейді ғой қайғақтады. Аман болайық қалсын. Тойларыңыз тек құтты болсын, тойларыңыз тойға ұласа берсін. Құрметті бүгінгі тойға келген қауым, алдыменен мына тойларыңыз құтты болсын. Осы шаңырақта болып жатырған жаңа енді айтып өтті ғой, мен мына құдағайымыздың апасымын. Інілеріміз бар еді, барлығы да жұмыс бабында келе алмай қалды. Мына інімнің баласы екеуміз мөлдірдің нағаштары жағынан күйеу балам мен сіңілімнің шашбауын көтеріп келіп отырмыз осы тойға, қуанышын бірге бөлісіп дегендей. Енді манадан бері айтып жатыр, біздің мөлдірге қандай сөз айтсақ та сияды. Айналайын Асқар, мөлдір, мына тіккен шаңырақтарың биік болсын, ырбақта босағаларың бек болсын. Мөлдір, ұяда көрген тәрбиеңді әрі қарай алып кетесің деп ойлаймыз. Ендігі жерде сенің атыңды шығаратын осы әулет, осы шаңырақ. Сондықтан сен үлгілі семья, үлгілі келін, инабатты келін деген атқа ие болуыңа тілектеспіз. Бірге көтерген мына шаңырақтарың биік болып, әр уақытта тек көрген бейнеттерің той болсын осы әулетке деп ойлаймыз, тілейміз. Бірлі шүбірлі болыңыздар. Атаңнан сені ұяда қандай тәрбие берсе, әр қарай сен сол тәрбиені жалғастырып, мына келген жеріңнің үлкенін кішісін бірдей сыйлап, жақсы келін болады деп сенеміз саған, сенім артамыз. Бақытты болыңыздар балдарым. Құрметті мына той иелері, тойларыңыз құтты болсын, алдарыңыздан ақпын тусын әрдайым. Салып жатқан мынау жолымыз екі жақтың ақ жол болсын, ақ ниет болсын әр уақытта. Мына шаңырақ көтеріп жатқан екі балаңыздың шаңырағы биік болсын әрдайым. Биіктен көрінсін, мәртебелері биік болып, босағалары берік болсын. Енді осындай той болсын барлығымызда, үбірлі шүбірлі болыңыздар, амандық болсын ондағы уақытта. Жақсы, енді мына тойға жиналған той шығуын, той иелері, тойлары құтты болсын. Құдағайдар, тойларың құтты болсын, тойларың тойға жалғасын. Енді мына қарындасым өзір, күйеу Асқар, заңын екілерің құтты болсын. Құрған шаңырақтарым биік, босағаларым берік болсын. Тек бағытты болды, екі жаққа да тіксек, ата-анаға сыйлы болды. Бағыттың ішінде баяндым. Ал енді мынау бүгін үлкен тойға келіп жатырмыз. Тойларыңыз құтты болсын, құда құдағайда. Балдарыңыз бақытты болсын. Ал енді мынау Асқар, мөлдір, құрған отауларың биік, берік, жақсы семья болуға тілектеспіз. Иә, мөлдір, енді мынау біздің мөлдір оқып, тоқып, жан жағын бәрін көрген, білет бәрлігін. Өзінің сол бұрынғы
кичкентай эмес эле өзүнүн билген нисмен жүргөн өзүн мүнөзү де барлыгы жакшы, уян, салмакты. Энди муну ушу тарбиялыгы менен карай алып кетет деп ойлойбуз. Биздин мөлдөр энди силерге барыңызга аманат. Мөлдөрдүн энди билет билмейт деп эстемейбиз, билмеген жерлерин үйрөтүп, жайлап айтып койсоңдар, бул барлыгын истейт, колунан барлыгы келет мөлдөрдүн. Бакытты болуң, узак жаш болсун силерге, тек дендериңиз сау болсун. Бакытты болуңдар. Assalamu alaikum. Kuda kuda bey. Manştarın kutu olsun. Askar, müldür. Zan dilekelerin kutu olsun. Ömürde bakı olunuzlar. Siz biz de sılar şüre verinizler. Ben müldürden ağız olam. İsimim Kuduzbay. Ağam var. Kuduzbay deyim. Kelamay kal. Bir enim var. Nurdolet deyim. Kincelimiz var. O da tosh kelamay kal. Sorvalar men. Tiletlerimi yolda batır. Tamam bulundur. İki ürün de bir ürün de kalıp kosla batısınlar. Bunlar jutlar aydadı bu. Kıtıs ayağı hazırlanmayı durmaydı. Kimya olğandan gelin. Kıvan satırlat bol batısınlar üzerim. Şimdi sol yılda basta. Tamam bol, jüriyim de ortamızda. Elde tanısla jatarımız. Dost kanskan yok musun? Görün mü? Yüksel. Yaz. Tamam mı onları? Alacağız. Kostanız yatır. İşte bütün ülkelerin özü kalırlar. Kendi de kalırlar. Kendi de kalırlar. Sizlerge assalamu aleyküm de en sağlık versin. Thank you.
әйел бүгін асқар мен өмірдің жұптанып жатыр. Оз әнімізді жұптап, қазақ халқының әнімдеріне қабыр жасап берейік. Гүлшара, Елғандар Айса, Жангелді Құралай, Жарылғасын Сәуле, Жәнібек Күлжазира, Бауыржан Сәнімгіл, Қуаныш Шайман, Күміс Бекжан Болды, Салтына Телуған, Аслан мен Ғазет Жәния Марат, Жағыр Әлімет, Дания Исоқ Сәндібек Манар Шайдара, Рима Алтын мен Әсет Жарқы мен Жазлан, Толқын Елғылат Мұқтар, Әзімет Дариға Сабыржан Дұшылы сонымен қатар. Асқардың бірді қауырлары Арсен, Сәрсен, Мұрат, Батыл, Иса, Жұлдыз. Келімізді бұрда керек керек. Оп! Как будто бы крыль чего там сопились все. Если застались, не кидались.
Ana, hürmetli Tayfun Kavun. Bana kutlu olsun barsanızda. Taktiler. Tamam, pantolonu. Kutlu olsun. Gelin, kavun olsun. Bunu masanın etkilerde okumuş yine. Tekrar bir sağlık olsun. Karımda. Kırgın kırgın. Rakarakta kalan dedi. Sen koyun. Ya, yeni kalmışsın, yeni kalan bıraktı olsun. Bırak kendi altına kadar bak, kadar kudalar bu kadar mı kutlu olsun? Haa, sana aktan bir kutlu olsun başarını. Ben de o sevdim, o sotakan adamların da o sotaktın ben yokluğunun kutları, arayınlar, kendiler cevapları. Başta siz bir tık alışıyor muyum? Ben onu tanıtımla yapayım. Toy olsun, efendim, toy olsun. Poşet kavun toplatmasın. Bakalım ayıbe. Tırmanın kuruladı o zaman olsun. Yeni kuptun kuptun toplu. O zaman olsun ağırda. Ne kadar adamlar kutlu olsun. Kürgün ağır oğrundan. O zaman olsun. Bada vakit olsun. Bada tatlı olsun. Bada tatlı olsa belki kışarda tatlı olur. Bada değer o kadar tatlı olur. Yeni kemiği görülür. Ya anasın silahsın, öz yer silahsın, benzer okulsun, koy doyuk olasın. Bakınlar, ögeyim dünyasına oldu. Benim de kolu, ozayrım, ya, ozayrım kızım, insanın kuşu yemesin, kuşu kalmışa. Kızım, zayrıdan kalmışım. Ya, ozayrım kuşu olsun. Aslanım, ortadayım. Mahkamatlarım verip olsun, zenge ağaç ve zengelerinin abalarını dolu olsun. Latuk dağıtı, ünlüsün. Yenbe, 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 ortasında ustay şöyle, ağayın bulmalarının yerine, kızlarla, sen büyük bayanın ülkeninde, yanyara, ben bir de kutlu olsun ki, bu sayı kuyla yürüyerek Құрметті тойшы қауым, мен жеңгемнің, әлерімнің қасаптарына, шаңырақтарына қош келдіңіздер. Бақытты жеңгей, тойларыңыз құтты болсын, екі бала бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын, көптен күткен тойымыз енді біздің қуанышымызда шек жоқ, сол қуаныштың есімен келіп жатырмыз Ақтөбеден. Құтты болсын балаларыңыз. Бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын, жапырағы жайыл, үлкен бәйтеректі айналсын. Алдында мына қайрат бар. Жеңгелеріңіз орын берсін, ағаларының. Мына құдаларда қош келдіңіздер. Алтын көпір екі ортадағы мықты болсын. Мың жылдық болайық, биыл жүз жылдық. Мың жылдық құдағымыз қуанышымызды бөлсе осы. Siz bizdeyse kudalarımız uzağından olsun, kutlu olsun, koyların koy bulasın. Al, bakın, zengin, oğlum. Rahat tilekler aydılığa da ortağısın. Ben de kutlu olsun, nakılım da, kudalarına da ortak koyuyorum. Ben kutlu olsun, benimiz basıklı olsun, rahat tilekler cümüşler aydılığa Üylerimizde olsun da toy olsun, iki bala bakıttı olsun, ömür yaşlar uzak olsun. Al kürmetli toysa, kavuk kurtarlandıklar, kinderinizde selam verdik, kişilerinizde amansızlar var, deyip amandasın olayın. Al kürgen toysa, kavuk toyumuz koyu kulaşsın. Altıdan kürgen toysa, kudalar, türden alga, orundarınız kutlu olsun, iki ortağa düşken, köpürtün soğurma mutlu olsun. Apamla iki bala, Bak береке бірлік берсін, ауыртшылық берсін балдарға. Сізге келініңіз бүгін міне алдыңызға бала келін болып келіп жатыр. Бір жылдан кейін ана келін атансын, бес-алты жылдан кейін сізбен ақылдасатын дана келін болсын. Ал балдар, көлдеріңде аққу жүрсін, шаңырақтарыңа көгершін өссін, үйлеріңе қарғаш ұя салсын. Бак береке бір ауыртшылық берсін. Құрметті тойшы қауым, мына оқап қара өлетіне қош келіп жатсыздар тойға.
Artıkistan'da da olsun da yüzyılımızın toyu olsun. Kuanç olsun. Ama mamamra o. Bana kürtken, kürtken toyumuz. Bana kaptadım. Kendim toyumuz olsun. Dengra büyük, kendim kendim olsun. Al atlardan, dangini bilirme, bakıp olunlar. Bakın şimdi bari bari bari. Kimler yaktı olsunlar, bize yaktı olan. Ya. Şimdi, kula var mı? Bir orta hakkın köprü olsun. Mümkünlük kula, mümkünlük köyüyün o. Mümkünlük kula bulundar. Ağır olsun, iki ortadan rol olsun, yürüyün. Yani bu sotardan toysuğun, balıklarına olsun da kuanç olsun. Kutu asarkan, kuanç asarkan da değil. Ama ama tarzına balıklarına da oynayın. Son köyüne gidip, noktar var, rima edin de yattı. Ya. Kuanç'tan kuanç'tan. Gitti verin. Koy kutlu olsun. Assalamu alaikum. Toyshawam, toylar şovşun. Makel vatkan kudalar. Adamlarına gülbüksün. Madalemin Alaşan'ın ortasını peyin kutu salladık. O kutu zunmasın. Peki şu olsakta hiç bu var mı kudalar? Kudalar mağdur yasak. Bize şu rahmet. Allah izle olsun sizlere. Azimli. Bansın. Kutu olsun. Zahman olsun. Kutu olsun. Toya dedi. Aksiyonu kaybeden olmadınız. Allah'a edin. Bakayım gözüm. Aklı olunlar. Gönül yaşı uzak olsun. Olsun da olsun da yapak olup çevirinler. İnsanlıklarımız olsun da yenge. Ölüm şu an olsun. Aklı olunlar. Alpodalar kurdun alan orduların kutlu vurdun. Mümkün de kutlu olay. Bizim bağlamış derken kutlu da yuğu vurdun. Altın köpürdün mü? Vurdun. Kaldır ve kutlu olsun de beytem. Altın köpürdün mü? Altın köpürdün mü? Altın köpürdün mü? Altın köpürdün mü? Kamudur, hamdeki yem kuz, yem zor, yem soğuk, yem bakır, zor, umut yem. Soy kutlu olsun. Bereket, rahmet. Kalınlarımız koslamız ve bereket, kosaklarınızı, kosağınızı, tekleriniz kabul olsun. Al, istekliyorsun. Yusa, aralarınızı bir atamandım. Geri jöp, sakta sayılabalık, geri jöp. Azaman, siz geri jöp olasınız.